Dal nganak cang 21 in a dongh tiang rel ding a si nain tawi tein ka van rel ko lai. Jesuh cu rili khatlei ral ah khan a rak kir ṭhan. Rili kam ah cun mi tampi nih a zual in an zual. Pumhnak inn uktu a simi pa pakhat a min Jairu a simi kha a hung i Jesuh kha a hmuh tikah a kehram ah a bok i a si khawh chungin a nawl. Ka fanu cu a zaw i a zual ngaingai ko. Zaangfahnak tein ra law a cungah na kut rak chia ko sawh. Cuti na tuah ahcun a dam lai i a nung ko lai, tiah a ti. Cun Jesuh cu amah sinah cun a kal. Tuzing ah hin kan dihlak tein hringtu pa le upat peknak ni ah hin hringtu pa a simi Jairu sinin thazaang lak dingah sawm kan duhmi hna a si. Halnak caan, pa le upat peknak caan kan hon ser khawh tikah hin a sunglawi khun. Kai kan pa le hlaremh zong a ṭha khun i ka hin kan mino hna hlaremh zong a ṭha khun i solo satu thok in caan hmanmi zong hi a ṭha khunmi a lo. Cu chungah cun kei zong caan ka hmuh ve tikah damnak a ka petu Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu Khrihfabu hruaitu dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Tuchun ah Pathian thangṭhat dingah a rak chuakmi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak ka nei. Nihin hi hringtu pa le upatnak ni a si bantukin hringtu pa le vialte upatnak kan in pek hna. Sang le zawl ah siseh, Khrihfabu ah siseh, khua le ram ah siseh, a kan hruaitu, a kan dirkamhtu pa can vialte zong hika hmun tein upatnak kan in pek hna. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan Lai phungthluk ah nuzun thlum le pahawng kawng ti kan neih i nu le ca cun a ngaih a nuam ngai nain pa le ca cun a ngaih a nuam theng lai lo dah. Sihmanhsehlaw tuzing ah hin cu phungthluk cu nuzun thlum le pa kut dawh tiah pa kut thlum tiah hon let kan duh ko. Kan pale hna an dawtnak, kan pale hna fale cungah chungkhar cungah an kan zohkhanhnak hi a sunglawi tuk i a thlum tuk hringhran caah nuzun thlum le pa kut thlum tiah tuni in van let hna usih law ti kha a hmasa cem ah chim ka duh. Facebook cungah ca pakhat an ṭial i ka rel i ka lung a tling ngaimi cu mi tampi nih nauthuinak kut cu an hmuh nain nauthuinak a cawtu kut cu an hmu lo a ti. Mi tampi nih nau rawl a tuhtu kut cu an hmuh nain nau rawl a cawtu kut cu an hmu lo a ti. Mi tampi nih nau a kholhtu kut cu an hmuh nain nau kholhnak ah ti a thantu kut cu an hmu lo a ti. Nihin ah mi tampi nih hin nu le dawtnak cu kan hlawi i nu le dawtnak cu a phunphun in kan chim tawn nain pa le dawtnak, pa le hringtu pa le upatnak ni ah pa le dawtnak nakcha in pa le chimhhrinnak ti bantuk hi a tam deuh a um tawn. Cucaah nihin ni ah hin kan pale cu Pathian nih a kan pekmi, kan pale cu kan i thim khawhmi a si lo. Pathian nih a kan pekmi an si caah fale vialte nih pale hi daw ko hna usih law, pale hi thluachuah hampiak hna usih law, upat pe ko hna usih. San an tlaih ah, san an tlaih lo ah, an rum ah, an si a fah ah, an i dawh ah, an mui a chiat ah, kan i thim khawhmi si loin Pathian nih a kan pekmi laksawng an si. Cucaah cun an nawl kan ngaih hna in upatnak kan pek hna ding a si. Efesa paruknak caang khatnak ah Baibal nih a kan fial komi cu ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si tiah Cathiang nih a kan fial. Cucaah cun fale vialte nih nihin ni theng lawng si loin nitin zantin in kan pale cu upat kan pek hna i an nawl kan ngaih ding cu Cathiang nih a kan fialmi a si. Nihin chun zongah hin Zairu Judah bawi pakhat sinin thazaang lak dingah sawm kan duh ko hna. Zairu kong cu atu nai ah Mark a ngan panga a hme 21 chungah kan rel lawng kha si loin Luke thawngṭha a ngan pariat a hme 40 in 50 zongah a um i Mathai thawngṭha a ngan pakua a hme 18 in 26 chung zongah kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih kha Galilee rili khattelei kam Gerasin hmun ah a kal i khuavang a tuahmi pa a damter hnu ah khan a rak kir ṭhan. Cu lio ah cun mi tampi nih an don i mi tampi nih an zulh cuahmah lio ah Zairu timi pa Sinakok uktu pumhnak inn uktu pa cu Jesuh sinah a rak ra i a kehram ah a bok i a si khawh chungin a nawl a ti. A kehram ah a bok i a si khawh chungin a nawl a ti. Mathai thawngṭha ṭialtu nih cun Judah bawi pakhat Jesuh sinah a ra i a khup aa bil i a nawl tiah a ti ve. Ka zawn ah hin Zairu nih hin fanu pakhat te lawnglawng a neih i cu a fanu te cu kum 12 a si. I cu a fanu te cu a zawt tikah a thi dengmang tikah Jesuh sinah a rak ra i a nawlnak kha a si. Ka fanu hi a thi dengmang te. Cucaah cun rak ra law ka fanu cungah hin na kut hon chuang law ka fanu hi a dam ko lai tiah a si khawh chungin a hon nawlnak kha a si. Le nu le pa fa a neimi nih cun Zairu i a tuarmi hi kan tuarpiak khawh cio lai tiah ka zumh. Zeicahtiah fale an zawt tikah ngakchia deuh tete le bang an zawt tikah cun an fahnak hmanh an chim khawh lo tikah nu le pa a zoh a har tuk. Nu le pa thinlung a fak. Cheukhat nu le pa nih cun ka fa a zawtnak cha hin keimah zaw ning la a ṭha deuh hnga tiah a ti tawk zong um a si. Zairu a fanu ngeihchun te a zawt tikah hin zeitluk in dah a pa lung a fah lai, zeitluk in dah a pa nih a pa caah a har lai ti hi fiang ngai in nu le pa nih cun kan tuarpi khawh ko lai. Cucaah cun a rak ra i Jesuh kehram ah a bok i Jesuh kha a si khawh chungin a nawlnak kha a si. Zohhmanh, Zairu cu bawi pakhat a ti, Judah bawi pakhat a ti, sinakok uktu a ti. Uktu pakhat hrangah Nazareth tlangval sin i va kal i a hmaika i bawh cu, a hmaika i khupbil cu zeitluk in dah a har lai ti kha na mitthlam ah cuanter hmanh. Kanmah cio hi i siter u si law thil har ngaingai a si. Sihmanhsehlaw Zairu cu a fanu a dawtnak nih a bawhter. A fanu a dawtnak nih a khup a bilter. Cucu nihin ah fiang tein kan hmuhmi a si. Nihin ah pa le tampi nih hin kan fanu kan fapa hna hrangah hin zeipaoh kan tuah ngam ve ko lai ti hi zumhnak ka nei. Cucu pa le hna nih fanu fapa cungah dawtnak sang bik kan neihmi a si. Zairu zong nih hin a fanu caah hin thi ding siseh thih a ngamh ko lai. A fanu caah zeipaoh tuah a ngamh ko ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucu pa le dawtnak a sunlawi khunnak Baibal ah fiang tein kan hmuhmi a si. Ca pakhat ka relmi thazaang ka lak ngaimi cu England ram ah meihol khor chungah khin rian a ṭuanmi pa fa hna an um i khor cu a thuk ngaingai caah rian an ṭuan tawn i cun zanlei sang ah khan bawm pakhat chungah khan an ṭhu i cungin an dawh tawn hna a ti. Le voikhat cu an pa fa cun zanlei sang ah khi bawm in a leng ah chuak ding a si an si tikah bawm cun an dawh cuahmah hna hri pathum hri pathum ai tlaimi khin an dawh hna i cu an dawh cuahmah hna lio cun hri pakhat a van cat. A pa cu a lau tuk. Ziah mi hihi kan pa fa cun kan chuak kho ne hnga maw a ti. Cu lio ah cun a dang hri pakhat a cat ṭhan. Hri pakhat te lawnglawng a tang. Cu tikah an pahnih cun a leng ah a chuak kho ding an si ti lo caah a fapa te cu ka fa kan hri hi a cat dengmang kan pahnih in a chuak kho ding kan si lo. Cucaah cun nangmah lawng hin va chuak law ka fa na nu bia ṭha tein va ngai. Nu le bia ngaih cu thluachuah hmuhnak a si. Ka fa kan dawt tuk tiah a chim i cu bawm cun tangah a zuang i a thi diam ko ti a si. Cu nih cun pale nih hin fale zeitluk in dah an dawt ti kha a langhter. Cu dawtnak cu Bawi Jesuh Khrih nih a kan dawtnak zong a si ve. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah kan nunnak ding caah a nunnak a pek i thihnak fak bik a tuar. Cucu nihin ah pale hna i dawtnak he a hon i khat ngaingaimi dawtnak a si. Tuchun caan ah hringtu pale dawtnak kong kan ruah tik paoh ah Jesuh Khrih a kan dawtnak zong hi a thar in ruat ṭhan hna usih law ti kha sawm kan duh hna. Zairu a fanu a dawtnak fiang tein hika hmun ah dawtu pa sinak kan hmuh. Zairu nih Bawipa Jesuh Khrih cu damter khotu a si ti a hngalh. Damter khotu a si ti a hngalh. Cu lawng hmanh si lo, Mathai chungah a hon langmi cu ka fanu cu atu nai te ah khan a thi a ti. Ra law ka inn ah ra law a cungah na kut hon chuang law a dam ko lai a ti. Zairu nih hin Bawipa Jesuh Khrih cu zawtnak damter khotu a si ti lawng si loin thihnak in mi a thawhter khotu a si ti hi a zumh, a hngalh. Cucu Baibal ah fiang tein kan hmuh. Cucaah cun dakaw an inn ah ra ding in Bawipa a sawm cu. An inn ah a fanu cungah a kut chuang dingin Bawipa a sawm ti kha kan hmuhmi a si. Nihin ah hin nulepa hna kan fanu kan fapa taksa a dam lomi an um maw? Asilo cun thinlung in a zawmi an um maw? Asiloah thlarau ah a zaw i a thi deng cangmi hna an um ve maw? Kan chungkhar ah taksa ah thinlung ah thlarau ah a zawmi kan um ve maw? Jesuh Khrih cu damter khotu a si. Jesuh Khrih cu thihnak teitu a si. Kan chungkhar caah kan fanu kan fapa hna caah Zairu bantukin voi zeizat dah Bawipa Jesuh Khrih kan sawm cio? Voi zeizat dah Bawipa Jesuh Khrih kan innchungkhar khar ah a kut chuang dingin voi zeizat dah kan sawm cio? Zairu sinin cawn dingah tuzing ah sawm kan duh ko hna. Jesuh Khrih nih Zairu i a zumhnak kha a hmuh tikah hmakhat te ah a zulh a ti. Hmakhat te ah a zulh a ti. An kal cuahmah lio ah mi tampi nih a zual in an zual tikah Bawipa Jesuh Khrih nih ziah ahodah a ka tawng a ti. A zultu hna nih an lehmi cu hi vialte mi lakah hin hi vialte mi lakah hin an tawngmi cu an tampi ko lai cu teh ti kha si. Bawi Jesuh nih a lehmi cu a si lo, a si lo. Ka ṭhawnnak a chuak ee, ka ṭhawnnak a chuak ee a ti. Cu tikah a puanki a rak tawngmi nu nih ya ka sining pei a theih ko hi tiah a ti i Bawipa Jesuh Khrih cu a hmaika a bawhhnawh i a sining vialte kha a chimh a ti. A sining vialte a chimh. Kum 12 chung thichuak nu kha a si. Bawi Jesuh Khrih nih ka fanu na zumhnak nih an damter cang tiah a tinak kha kan hmuh. Kha Zairu inn i an kal cuahmah lioah a cangmi thil a si. Zohhmanh, Zairu, Zairu dirhmun in kan van zoh ta a si ahcun a fanu a thi cuahmahmi, a fanu a thi dengmangmi namchan taktak in inn ah kalpi a duhmi Bawipa kha lampi ah lampi ah minu nih a hon tlaih tikah zei can dah an rauh ti kan hngal lo. Minu nih a sining a chimh dih a ti tikah zei can an va rau ti hi Baibal nih a kan chimh lo caah kan hngal lo. Sihmanhsehlaw an rau pah ṭheo lai ti a fiang. Zairu a thinlung chungah zeitindah a um hnga? Minu hi a huat pah men lai tiah ka zumh. Zeicahtiah hi tluk in hnamhnawh lio i mu, hnamhnawh cuahmah lio i mi rak hnahnawh ve cu. Zairu a thinlung chungah hin a thin a phang tuk lai ti a fiang. A lungre a thei tuk lai ti a fiang. Ka fanu pakhat khat a rak cang sual hnga maw tiah lungrethei in a um lai ti a fiang. Khatlei kam ah a ruah khawh rihmi cu Bawi Jesuh hi hi tluk in ka auh ko nain ziah a hon zokzok hnga lo tiah a ruah lai ti kha a fiang ko. Sihmanhsehlaw Zairu nih lungdong loin a hngah ti kha kan philh lo ding si. Zairu nih lungdong lo tein ruahchannak nganpi he Bawi Jesuh a hngah ko ti kha kan hmuhmi a si. Caan tampi ah kan innchungkhar ah kan fanu kan fapa sinah sualnak nih a tlaih hna tikah thla he kan campiak hna. Taksa thinlung thlarau a zawmi hna caah heh thla kan cam kan ti. Bawipa kan sawm. Sihmanhsehlaw thlakhat hni ah kum khat hni ah an dam khawh zokzok lo tikah kan lung a dong tawn kha. Nihin ah Bawipa cu a kan deuh bal lo tu a si. A kan deuh bal lo tu a si. Cucaah cun Zairu bangin lungsau in a hngak khomi kan si ding zong hi a biapi taktak mi si. Cucu Zairu sinin nihin ah cawn ṭhan dingah sawm kan duh ko hna. Jesuh Khrih nih Zairu a hngalh ko. Jesuh Khrih nih Zairu thlacamnak a philh lo. Zairu nih a ka hngah ko ti zong fiang tein a hngalh ko. Cu lengmang lio ah cun a ti. Zairu inn in mi an ra i zualko an ra i saya hi hna hnawh ti hlah. Na fanu cu a thi cang an ti. Cu lio ah Bawi Jesuh nih Jairu sinah a timi cu na thinphang hlah, a zumh bel zum ko ti si. Na thinphang hlah, a zumh bel zum ko ti si. Jairu a thin a rak phang tuk ti kha Bawipa nih a theih ko. Jairu a lungre a thei tuk ti kha Bawipa nih a theih ko. Na thinphang hlah, a zumh bel zum ko tiah a ti. Nihin ni ah thinphang thlalau i kan um lio caan ah, lungrethei i kan um lio caan ah, lungdong i kan um lio caan ah Bawipa nih hin a kan theih ko. Bawipa nih a hngalh ko. Na thinphang hlah, a zumh bel zum ko ti tu kha a kan timi a si. Caan tampi ah Jairu bantuk hin a zum kho lomi kan um kho men ko, kan um kho men ko. Keimah zong ka si, nanmah cio zong nan lung a dongh caan a tampi ve ko lai. Sihmanhsehlaw khatlei kam ah Mark a ngan pakua a hme pakul le pali ah thlarau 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 ṭhalo nih a tlaihmi ngakchia pa a pa kong kan hmuh ṭhanmi um. Mah mipa nih khan a fapa damnak ding caah Jesuh Khrih kha a nawl i ti zei kan ti hnga na kan bawmh khawh ahcun kan bawm ko sawh a ti. Jesuh nih na kan bawmh khawh ahcun na ka, na ka ti maw? A zummi nih cun damnak an hmuh dah kaw a ti. Mipa nih a lehmi cu zumhnak cu ka nei ko, sihmanhsehlaw ka zumhnak nih a tlinh lo, ka bawm ko a ti. Zumhnak ka nei, sihmanhsehlaw ka zumhnak nih a tlinh lo, ka bawm ko, a ti. Nihin ah kan zumhnak nih hin a tlinh men lai lo. Kan chungkhar damnak ding ah hin, kan fanu fapa hna damnak ding ah hin kan zumhnak nih a tlinh men lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan bawm ko ti ko usih. Bawipa kan bawm ko ti ti peng ko usih. Bawipa nih amah bawmh awkah a au pengmi cu a lanhtak bal hna lo. Thlarau thlarau nih a tlaihmi ngakchiapa te zong cu Bawipa Jesuh Khrih nih a damter ko ti kha kan hmuhmi a si. Jeim le Johan le Peter le tiah Jairu inn ah cun an va kal i Jairu inn cu buai cur in an rak um ko. Mathai chungah cun tingtang tum thiam an hlan hna ti kha mu. Palestine ram ah hin Palestine ram ah hin mithi an neih tikah a ṭaptu ding an hlan tawn hna ti a si. Tingtang tum thiam zong cu an hlan hna. I an va phak tikah buai cur in an rak um i tingtang a tummi he a ṭapmi he khat lak an rak um cang ti kha a langhnak si. Cu nih cun zeidah a hon langhter tiah cun lampi ah khan sau lak te an rau ti a langhter. A fiangmi cu ruak mithi kan neih hna tikah ruak kan i suan cikcek dih hnu cun ṭha tein ruak hum he kan um dih hnu khi cu caan tampi a la cang. Bawipa Jesuh Khrih le Jairu le zultu hna hi caan sau nawn pi lampi ah an rau cang ti a fiannak a si. I innchung an hon phak tikah buai cur in an um tikah Bawipa Jesuh Khrih nih ziah nan ṭah len ko ziah buai cur in nan um ko hi ngakchia hi a thih ṭung lo ai hngilhmi pei a si ko cu tiah a ti hna. Cu kong cu an theih tikah a thihnak a sau cang i a ṭah hmanh an ṭah len cangmi tingtang hmanh an tumpiak cangmi a thi lo ai hngilh ko ti cu tiah an ti i cuka i a ummi hna cu an nih a chuak a ti. An mawh lo. Zeiruangah tiah cun Jesuh Khrih cu damter khotu a si ti an hngal lo. Jesuh Khrih cu thihnak teitu a si ti an hngal lo. Jairu bantuk khan Jesuh Khrih cu damter khotu a si i thihnak teitu a si ti hi hngal hna sehlaw, zum hna sehlaw an ni ngam hnga lo. Cucu fiang tein kan hmuh khawhmi kha a si. Mi kha an chuahter dih hna i cun Bawi Jesuh nih ngakchanu tho tuah a ti. Hmakhat te ah a tho a ti. A tlai bal lomi Bawipa, zeitik hmanh ah mi a kan deuh bal lo tu Bawipa a si. Nihin ah Zumhnak he a sawmmi Jairu a deuh lotu Bawipa hi kannih kan Bawipa zong a si ve. Nihin ah zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lotu, a kan deuh bal lotu Bawipa hi kannih cio zong nih Jairu bantukin sawm ṭhan dingah kan sawm ko hna. Bawi Jesuh Khrih nih Ngakchia hi rawl pe u a ti hna. Ngakchia a thawh tikah ngakchia hi rawl pe u a ti hna. Minung kan nunnak dingah, kan damnak dingah ti le rawl cu um lo awk a ṭha lomi a si. Rawl lo cun ni thum pin kan um kho lo ti kha kan theih ciomi si. Hi chungkhar ah ti le rawl in a kan cawmtu cu kan pa le nan si. Nihin ah kan fanu kan fapa hna kan chungkhar an khim la lo ti nan phang i harsat tuar in thlichia lakah ruahsur lakah harnak phunphun tuar in fale cawmnak ah chungkhar cawmnak ah rian hrang nan ṭuan kan in upat hna kan lung ai lawm tuk. Hi lio caan ah kan chungkhar hna hi thlarau ti le rawl teh an khim ve sual an khim ve maw ti hi kei hi ka pa nih ka ngakchia tein ka fa nang cu na upat tikah tennis tuk na thiam te lai na kut le tennis hi ai tlak tuk ee tennis tuk na tuk ah hin nai tlak tuk ee tiah a ka ti lengmang i cu Cucu kai ṭhenpi i nihin ah hin tennis tuk ah a min a thangmi ka si ee. Ka pa dawtnak ruangah tennis tuk ah minthang pakhat ah kai chuah tiah thazaang peknak bia a chimh hna. Cu lio ahcun thonginn chungin mi pakhat a hon dir i a ti. Kei zong hi na pa le ka pa hi an i lo taktak. Ka pa nih hin kei zong hi biachia hruin a rak ka ti i na upat tikah thong na tla hrimhrim te lai, thong a tla ding mui na keng, thong na tla hrimhrim te ko lai tiah a ka ti lengmang caah nihin ah hin ka pa nih a rak ti bantuk tein thonginn ah ka tla ko ee. Na pa le ka pa hi an i lo tak. taktak tiah a hon ti ve ti a si. Hon chim ka duhmi cu kan pale hna nan hmurka cungah hin thluachuah bia a um tikah fale caah thluachuahnak a rak si. Thluachuah a kan hampiaktu nan si bantukin nan hmur nan ka hi chungkhar vialte caah thluachuakmi hmurka si hram ko seh ti zong kha sawm kan duh hna i nihin ah hin Zairu nun hin kan dihlak hi thazaang la hna usih law Zairu a zumhnak hi kannih zong nih kan i zohchunmi si hram ve selaw tuchun ah Pathian thangṭhat awkah a rak chuakmi hringtu pa le upat ni ah a rami kan dihlak nih hin a tlai bal lomi Bawipa Jesuh Khrih hi sawm cio ko hna usih ti sawm kan duh hna. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.